Bongni abo tak tam sajani bongni supporter yani bagwi da, aboni bagwi da phirok rohorkha. Abo to ang tabuk so sai borok maya da. Bo party ni? Borok agi hinkhe borok CPM khai tongo. Acha. Aboni bagwi da wngkha tamo bongni minus da wngna tong, minus wngya ni ba, minus ni bagwi da borok bongno phirok rohorkha, abo ta ang sai maliya. Emne mane oro sabno sabno mane aswk wngko mane threat khaima kwlaikha tini, threat khaima kwlaikha mane domki somki sabno bo party no borok tini. A CPM party no borok miya horo bo borok domki rwkha, ri kosom khakulubui borok domki rwkha, hwnkhe tini bo bongno kasu. Bo party no amo? Bo CPM party, agi CPM khai tongkha, CPM supporter rok borok. Acha. Emne tini koijon, tini koijon vote ma rwli emne? Tini tabuk sukjotwi 400, 450 jora se vote kwlaio, tai baki hinkhe abo kwrwi. Emne total bwswk wngkha tongmani voter? 611. 611. Emne bwswk poribar o? Abo mane poribar abo bwswk wngkha ang abo sai maliya. Acha. Tamni bagwi ma rwliya rok wngkhana borok tini? Borok bongni negative point wngwi borok bongno kasu hai se obo. Ma rwliya phirogwi rohorkha ta borok. Khe borok tubui phaikha mo. Negative ni bagwi no borok abo phirok rohoro. Acha. Hwnkhe omono tabuk tam message rwna muchung? Oboni message rwna muchung ang lukurokno jotono koyo, amtwi judi tai election tai waisa judi phaiphuru amtwi ta wngthung. Jotono no ang koyo, a sobab sari thung. Hai khe aboni bagwi no ang jotono sana muchungo. Hwnkhe tini je oro khwnamani nukmani hwnkhe tini SDPO gana tongkhe tei tini OC tam bagwi tini lukurokno borok tini mana khlai maliya. Abo sir songni tamo bomtwi bwkha nai borok Karon borok to prosason. Borok to prosason, borok khaina nango. Bongni kortoibo borok palon khaina nango. Suja kok obo kha ani. Abo hisab. Khe borok bongni kortoibo tak palon khaiya ni bagwi no ani tabo o voter phaiya wngo. Main kok obo si. Hwnkhe borok tabukse jotoi borok kunu prosason ni kunu action naya kho. Taksuk jotoi to ani mokolo to ang nukya kho.